Ok, hnub no kuv qhia ib tug website, website siv kov tau nyiaj online na. Ces qhia nej mus Facebook yom, ces nej sau Luam Phabang District, yog sau li no na, qhov nej pom ntawd na. Ces tawm los, tawm los, los yog tias nej pom tawm rau ntawm nej hnab co na yom, ces nws yuav tawm li no, tawm qhov ntawm no, sign up no, qhov sign up no, ces kov tawm qhov sign up no. Tawm los na, ces website yog tus no na. Cov koj kov ces nws tawm los na, tawm los na no. Ces nws muaj join premium, yog qhov join premium yog tawm los li no na, tawm los li no, join tawm los no. Ces qhov no na, qhov no yog koj lub npe, koj lub npe, lub npe rau hauv no na. Hauv qab no yog lub xeem, lub xeem rau hauv qab na. Ces ntawm no yog email na, email. Ua ntej peb yuav tau, peb yuav ua ib txoj kev lag luam nyob rau hauv online, peb yuav tsum muaj email ua ntej, muaj ib tug, tab ib tug email thab vos na yom, ces cia thiaj li yuav txais tau cov nyiaj na. Ces qhov no yog koj tus email. Qhov no yog teb chaws na, yog teb chaws, teb chaws koj nyob. Ntawm no yog qhov chaw koj nyob yom, qhov chaw koj nyob rau cheeb tsam twg, ces lub moos twg yom, lub moos twg. Las pais xab nis na, las pais xab nis nyob ntawm no. Ces xab thaj thi koj nyob, koj nyob rau cheeb tsam twg na yom. Ces rov qab tag qhov no ces koj mus kov ntawm no na, kov lub nyuam voos me me no na. Kov lub voos ntawd tas ces koj los kov rau qhov next no na, kov rau qhov ntawm no. Qhov no mas yog qhov es koj, yog tias koj xav tau nyiaj sai ces koj xav mas ntawm no na, qhov join premium no na.